Love kapena kuti chikondi ndi mawu amene timawagwirisira ntchito tsiku ndi tsiku mu nyimbo, mu mafilimu komanso ngakhale m'macheza a tsiku ndi tsiku. Timawawuza anthu kuti timakukonda kapena timatha kuchiloza chakudya china chake kumati chakudya ichi ndimachikonda. And even nditha kumuloza uyu ali kusogolo kwangaku kuti iwe ndimakukonda. Ndatchula mawu achikondi. Komano kodi mawu amene amatanthauza chani? Kodi ndi mawu amene amangofuna kuonesa zilakolako kapena ndi mawu ena ake amtengo wapatali? Kapena kodi mawu amene ndi amene amatanthauzira umunthu? Love kapena kuti chikondi chinapanga inspire ndakatulo yapamwamba kwambiri ya Rome komanso mapaintings apamwamba a Van Gogh ndi ma symphonies a Beethoven. Ngakhalenso chikondi chimene chichi chimaonekera pamene anthu akuchita zinthu zodabwitsa kwambiri, makamaka ma sacrifice kwa anthu amene amasamala kwambiri za iwo. Chikondi ndi chinthu chimene ndi cholinga chimene chimapangisa kuti mabanja azikhala pamodzi, ndi chimene chimapangisa kuti chinzake chizipitirira komanso kuti anthu tizikhala ndi chikhulupiriro makamaka pamene tikumana ndi zovuta. Chimenecho ndiye chikondi. Lero tikhala tikuchifotokoza chikondi chimene chichi kugwiritsa ntchito science, philosophy, religion komanso psychology. Apa patikhala tikuyankha funso lalikulu, funso lakuti kodi chikondi ndi chani? Nditi ndiyambe. Titha kuyamba kuti biological, titha kuyamba kuti love is a biological force. Helen Fisher amene ali anthropologist wa biology anapanga study mawanja amene kapena kuti anthu amene ali mchikondi, ndipo anapeza kuti chikondi chimene chichi makamaka romantic relationship, romantic love imapanga activate ventral tegmental area ya mubongo wathu, ndipo imapanga flood pamenepopo ndi chemical ya dopamine. Chemical imeneyi ndi chemical yomwe ija imene imapangidwa trigger pamene munthu wadya chocolate kapenanso wapanga chinthu china chake chimene uli addicted. Izi zikusonyezedwa malingana ndi kulemba kwa Fisher, Aron komanso Brown chaka cha 2006. And izi ndi zimene zimapangisa kuti munthu ukakhala mchikondi uzingofira aire kapena uzingofira ngati uli kumwamba, ngakhale kumwambako sitinafikeko, nangoliza kumwamba just to metaphorize kumva kukoma kumeneko. And chizungu chamveka bwino tinganene kuti munthu ukakhala mchikondi umafira euphoric, umafira energized, andinso umafira obsessed. Komano chikondi sichikuthera pamene papa. Pamene wamuhaga munthu wina wake amene umasamala za iyeyo, oxytocin imapangidwa release. And oxytocin imeneyi ikutchulidwa kuti ndi bonding hormone or cuddle chemical, chifukwa imabweretsa ka feeling kena kake kokuti munthu uzikhulupirira komanso uzifira ngati ndi wotetezedwa. And ndikufotokoza izizi just kuti mupange relate. Kodi inuyo mukawahaga akazi anu kapena okondedwa anu mumafira bwanji? Kodi inuyo mukakhala pamaso pa makolo anu mumafira bwanji? Mukamadwala ndiye makolo anu akusamalira mumafira bwanji? The answer is obvious. Munthu umafira safe komanso umakhala ndi chikhulupiriro. Foma zoti mayi anga awasankha ndipange chikondi. Chifukwa chake makolo ndi ana chikondi chawo chili champhamvu. Komanso anthu amene akhala pabanja kwa nthawi yayitali amakhala kapena anthu amene akukondana kwambiri amagwirana dzanja munsewu with comfort. Pa nthawi yomweyo serotonin level imapanga drop
ma early stage achikondi. Serotonin level imene ikapanga drop, munthu zimapangisa kuti uzikhala obsessed, uzikhala ndi malingaliro ena ake kuti ukamalingalira zabwezi lako ningafotokoze bwanji. Kufotokoza kwabwino ndinene kuti zimapangisa kuti chibwezi cha nyuwani kapena kuti chikondi cha nyuwani kapena kuti banja la nyuwani lizikoma kwambiri. You have to understand this. Muzaona kuti anthu akayamba kumene chibwezi amatha kuyankhulana from 6 o'clock to 6 o'clock, azigwira ntchito zawo ndithu, komano nthawi zonse azikhala ali pa foni. Imeneyi ndi serotonin level yapanga drop. Zimenezi zoti ndikufotokoza za mutu manga, komano ndikufotokoza zimene zinalembedwa ndi Malaziti komanso Canary mchaka cha 2004 makamaka atapanga research yawo. Komano point yofunikira ndiyo kuti kodi chikondi ichi chinakhala makemiko okhaokha tafotokozawo. Sibwezi chikupanga adapt pamene sibwezi chikupanga fade pamene ubongo wathu kupanga adapt. Koma ndichoncho ma neuroscientist amanena kuti intense honeymoon phase imene imakhala pa miyezi 12 mpaka 18 months chikondi chikangoyamba kumene, timakhala obsessed kwambiri, and deep attachment imabwera pamene oxytocin wapanga fuel, ndekuti trust komanso ma shared life experience amapanga take over. Zinthu zina zija za mubongo zija zimakhala zayamba kuchoka mumvesese chifukwa timakhala tasalowerana. So sayansi ikutifotokozera kuti chikondi chimayamba ngati passion, komano after kupita kwa nthawi chimabwera ngati attachment komanso care. Iyi ndi biological perspective ikutiuza kuti chikondi ndi chani, komanso ikutiuza kuti chikondi si chani. Apa ndi pamene philosophy ikubwera. Sono philosophy ikuti chani? Apa ndikuti tabwera pa concept yachiwiri, love as philosophy, chikondi ngati philosophy. So ma ancient philosophers ako Greek adalibe word imodzi imene mafotokozera chikondi, komano anali ndi mawu ambirimbiri amene anali kufotokozera chikondi. Amagwiritsa ntchito mawu ngati eros akutanthauza kuti romantic kapena passionate desire. Iyi ndi muchizungu ningafotokoze kuti this is the fire attraction but it can be unstable if not guided. Nde anabweranso ndi word ina ya philia ikutanthauza kuti deep friendship kapena kuti loyalty kapena mutual respect. Aristotle amakhulupirira kuti ndipo adayitchula philia kuti ndi fomu yapamwamba kwambiri ya ubwezi wa anthu, not ubwezi wa munthu wamuna kapena ndi wamkazi kapena amuna wakhokha kapena akazi wakhokha kapena gulu. So word ina imene imafotokozera chikondi mu ancient Greek philosophy ndi agape. Agape is unconditional and selfless love. Chikondi chimene umapereka iweyo osayembekezera kuti upatsidwenso china chake. That's agape. Kenako pali word ina yotchedwa storge. Imeneyi imatchedwa natural affection, makamaka chikondi chimene chimatha kukhala pakati pa mayi ndi wana kapena kuti makolo ndi wana. Tsono tibwere kumbali ya Plato mu symposium yake adapanga describe chikondi ngati ladder of ascent. Chimayamba ndi physical attraction, kenako chimabwera ku love of wisdom, chikondi cha nzeru, chikondi cha chilungamo, kenako chikondi cha divine. Kwa iyeyo Plato, chikondi si kupanga posesi china chake, komano chikondi ndi kukula, ndi bridge imene ilipo pakumvesesa kwakukulu.
Tsono tibwere kumbali ya Aristotle adapanga emphasize za virtual friendship pamene anthu awiri amene ali ofunirana zabwino. Ndifotokoze chonchi mwina ndingofotokozaso mchizungu. Where two people wish the best for one another for the sake of goodness itself. Pamene anthu amafunirana zabwino pa chifukwa cha ubwino paokha. Iye adanena kuti popanda chinzake palibe amene anakasankha kukhala ndi moyo, ngakhale iyeyo anakakhala ndi zinthu zonse zabwino pa dziko lapansi. Izi zikupezeka mu buku la Nicomachean Ethics, buku number 8. So mu nthawi yathu yapanoyi, Erich Fromm chaka cha 1956 mu buku lake ya The Art of Loving adalemba kuti chikondi sima feelings okha, komano chimafunikira effort, chimafunikira maturity, komanso chimafunikira practice. Iye adapanga compare kuphunzira kuimba kapena kuphunzira kupenta, ndikunena kuti zimapanga demand knowledge, discipline, komanso patience. Ndiyeno apa tikuona kuti philosophy ikutipanga remind kuti chikondi si china chake chimene chimangochitika kwa ife, komano ndi china chake chimene timachisaka. And motivation imeneyi ndi mmene religion ikubwera. Sono gawo number 3 tiye ndifotokoze chikondi mu chipembedzo, love and spirituality. Mu Chikhristu, love is the very essence of God. Kuti Bible likuti chani? Bible likuti God is love. Apapa ndi 1 John 4 verse 8. Yesu kapena kuti Jesus adaphunzitsa kuti the highest commandment is to love your neighbor as yourself. This is according to Mark 12 verse 51. Apostle Paul mu mapassage ake amene alotchuka kwambiri akupanga describe chikondi as patience, kind, not envious, osatiso kudzitamandira, and chikondi akuchipanga describe kuti ndi chosalephera. Apapa ndi 1 Korinto 13 to 4 to 7. Siku Chikhristu kokha, ngakhalenso ku Chisilamu, love is rooted in mercy and compassion. Chikondi chikupezeka mu ningafotokoze bwanji. Sono mawere ena akamasulira mu Chichewa amangomveka ngati chinthu chomwechomwecho, komano kodi Quran 30 verse 21 ikupanga chani? Ikufotokoza kuti chani? Akufotokoza kuti ukwati ndi bondi imene ndifotokozeso mchizungu. Quran 30 to 21, it's describing marriage as a bond where God places affection and mercy between spouses. Akunena kuti muukwati ndi mmene Mulungu akuyikamo chikondi. Sungangozuka kunena zoti mankonda uyu popanda chikwati. Izinso zikupezeka mu hadithi pamene Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam akunena kuti no one of you truly believes until he loves for his brother what he loves for himself. This is Sahih Muslim. Kodi akuti chani chichewa chake? Akufotokoza kuti sungakhale okhulupirira weniweni mpaka utamufunira m'bale wako zimene umazifunira iweyo. Tsono sizili mu Chisilamu mokha, mu Chihindunso mukupezeka concept ya bhakti imene ikupanga describe chikondi and devotion towards Mulungu, zimene zimapangidwa expressly through kupemphera, kuimba, komanso selfless service. Mu Chibuddha akuti metta kapena loving or kindness, imene ndi universal compassion imene imapanga extend osati ku mabanja okha komanso kwa ma strangers ngakhalenso adani akuti ndithu atha kukondana. So tikutha kuona kuti ngakhalenso muzikhalidwe zonse chikondi
form ya munthu kapena kuti ndi feeling imene amakhala nayo makamaka pa nkhani ya spirituality andinso divine reflection. Ndiponso zikufotokozedwa bwinobwino kuti ndi glue amene amapanga bind ma society kukhala pamodzi. Tsono mu psychology and relationship chikondi ndi chani? Then tibwere ku modern psychology ikutipasanso lens ya nyuwani. So tifotokoza za Robert Sternberg's triangular theory of love imene makamaka ya 1986 imene ikufotokoza kuti chikondi chili ndi ma dimension atatu. Tsono triangular theory of love umadziwa kuti triangle ili ndi malo opanga point atatu. So point yoyamba kuti ndi intimacy, point yachiwiri ndi closeness, point yachiwiri ndi passionate, yachitatu ndi commitment. So tifotokoze point ya intimacy akuti ndi closeness, trust komanso and understanding, kukhala chifupi, kukhulupirirana komanso kumvetsesana. Point yachiwiri passion akuti attraction and desire. Point yachitatu commitment akuti the decision to remain loyal over time. Commitment kutanthauza chani? Kukhala okhulupirika mpaka kalekale. That's according to the triangular theory of love. So ma relationship osiyanasiyana amapanga combine zinthu zimosiyanazo. Ena atakukhala high in passion komano low in commitment. Chinzake chimene chili deep chitakukhala intimate and commitment opanda passion. Komano pamene zinthu zonsezi zitatu zili pamodzi amaitcha consummate love, the most balanced and enduring form. Psychology, modern psychology makamaka ya Sternberg imeneyi akutchula kuti pakakhala intimacy, passion komanso commitment ndekuti mwapanga bomba la chikondi. Apo tinganene kuti mpaka ngati SGs palibe kusiyana. Komanso psychology yomweyo ikutiuza kuti chikondi chimapola, love heals. Hoti Randstad ndi azinzake mchaka cha 2010 anapeza kuti anthu amene akukhala supportive mu relationship amakhala kwa nthawi yayitali, makamaka sasiyana mwachangu. Komanso amakhala ndi relationship imene mental health yawo imakhala bwino. Andinso anthu amenewa amakhala ndi risk yochepa yodwala matenda a mtima. So zimene zikutanthauza kuti chikondi chimateteza moyo. Komanso tisanachoke ku psychology ikutipasanso warning, ikutichenjeza za toxic love imene ili based on control, insecurity and dependency. Munimvesese apa ena mutokhala muli mu chikondi chimene chichi mungopangana control anyhow and ma insecurities asapite kumuzi akupita ku chibwezi. Komanso simungakhale pa line opanda kugwiridwa pano ndabe komatu ndalama mmapeza, then dependency kukhalayi. So that's toxic love. Chikondi chichi chimapha osati kuchiza. It harms rather than heals. Izi nchifukwa chake understanding chimene chikondi chili zimakhala zabwino kuti uchiziwenso chikondicho. Tiyeni muchimvesese chikondi kuti muzichiziwa kuti chikondi ndi chani. Tauzidwa kuti psychology yatipanga woni kompano za toxic love imene ili based on control, insecurity komanso dependency. Kuchoka pamenepa tiyeni tifotokoze ma challenges amene akupezeka mu chikondi cha masiku ano. Mundikhulupirira inu komanso mundivomereza inu kuti chikondi cha masiku ano it's based on confusion ndi zinthu zina. Social media ikutiphunzitsa zinthu zoyipa, tikupanga equate chikondi ndi attention, zimezi zinthu zosiyana. Tikufuna ma likes, comments and validation kumachita ngati chikondi. And mafilimu akutiphunzitsa ife kuti tiziona ngati chikondi ndi madrama aja kapenanso passion only. Maubwezi kapena mabanja masiku ano
akulephereka chifukwa chokuti anthu ambiri akuchesa zilakolako zawo instead of kumanga foundation. Kodi inu chikonditu ndi chinthu chimene tingachitchule kuti ndi ulendo mu moyo. Ndiyeno chinthu chakuti chikhala chimafunikira foundation. Ndikatchula za foundation sindikukamba za chibwezi apo. Chikondi chenicheni si agulugufe m'mimba. Chikondi chenicheni ndi kudekha, ndi kupereka masacrifice, komanso kukhululuka, komanso ndi ability yokuti mukhale limodzi, mukule limodzi ngakhale pamene muli m'mavuto. Sindikudziwa kuti apapa ndifotokoze kuti chani kuti mumvesese, komano mumvesese kuti chikondi chenicheni si agulugufe m'mimba. Chikondi chenicheni si chimene mukuchiona pa social media kapena chimene mukuchiona m'mafilimu. Chikondi chenicheni ndi kudekha. Muchizungu ndinganiza kuti true love is about patience, sacrifice, forgiveness and ability to grow together even through struggle. Nthawi imene muli m'mavuto muzitha kukhala malo amodzi and kutengera ni mmene from akufotokozera chikondi ndi decision. Mu dziko limene tili ndi zotchinga zambirimbiri, kusankha chikondi ndi chinthu chimene tingachinene kuti it's an act of courage. Anthu ndi oyipa ku dziko lapansi, komano iniyo ngati mwasankha chikondi ndi kuti mwapanga chinthu china chake, chisankho china chake chimene chili chachikulu kapena cha mtengo wapatali pa moyo wanu. Tsono ndipange conclude motere. Kodi chikondi ndi chani kutenga ndi mmene tafotokozera? Science yatiuza kuti chikondi ndi chemistry, and philosophy yatiuza kuti love it's a vision. Vision ingafotokoze bwanji sindifuta kuti philosophy right. Komano chipembedzo chatiuza kuti chikondi chimasonyeza mercy, chifundo, komanso devotion. Psychology kutiuza kuti chikondi ndi intimacy, ndi passion, komanso chikondi ndi commitment. Komano pa definition onse takugwiritsa ntchito aja ku philosophy, ku science, ku psychology, komanso ku chipembedzo, chikondi ndi chisankho. Love is a choice to care when it's inconvenient, to forgive when it's easier to walk away, to give without expecting. This is the only beginning of the journey. In our next video, we'll explore the difference. There are zikondi zimene zizi, of course, zinafotokoza psychology kuchipembedzo ndi kwera kusekucha. Komano mu video imene ikubwera tizafotokoza zikondi zonse zimene takhala kuzifotokozazi. Kuchokera mu chinzake, komanso mu chikondi chimene chili cha romantic, komanso mu chikondi chimene chili cha chipembedzo. And tifotokoza bwinobwino mmene tingathe kupanga recognize chikondi chimene chichi, komanso tifotokoza kuti ungachiziwe bwanji chikondi chenicheni komanso chikondi chimene chili chabodza. Mukhale pompo ndiponso mukumbukire kuti chikondi si mmene mumangomvera, komano chikondi ndi china chake chimene timakhala nacho moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Zikomo kwambiri poonera video yonse. Mnali ndine Chamino Mustafa kuchokera ku Chamino Narrates. Mukhale ndi tsiku lopambana. Komanso ndisanapite muonesenso chikondi pano, kuti panga subscribe, kupanga follow, kupanga comment, komanso kupanga share video. Timakhala ndi content yapamwamba kwambiri. Mukhale ndi tsiku lopambana mwakumva nonse. Ndakuwuzani chikondi ndi chinthu chimene munthu ukuyeneka kukhala nacho, ndipo mumvesese pamenepo.